daaih gauh lungh njang nzengc loh. Naaiv mingh taux ndau gorngv mingh nziouv deix nor, mingh gauh aanx nyei naaiv. Se 6 โมงครึ่ง hnangv lorqc, baac aanx haic. Mingh dangh nziaauc lorz haic, duqv mingh sau haic, yiem maiv jienv biauv aqv oc. Ninh nor mingh dangh, yie nzuonx daaih. Njang hnoi mbenc dien mienv nor, gaax dauh dorh naaiv loz sipv jauv ninh nyei zaeqv, ninh qiemx jouh, mbuo cuotv seix daaih nyei jouh wuov oc. Mbuo muoz-doic aac, hnangv nor, ziux deix nzuonx huaav mungh hlen daaih loh, maiv laangz loh, maaih liangx maaih ndeic, liangx dorngx nzoih nzengc mangc maiv buatc. Hei, youh, muoz-doic aac, taux ndoqv hlen daaih loh. Haiz longx hnyouv haic loh. Naaiv, buix jienv diux hnyouv nyei ga'naaiv. Naaiv zuqc zorqv diux daaih nor, buix jienv, buix jienv diux, daaih ga'naaiv. Mingh huaav Janx-Bun-Miuh nyei dorngx wuov ih hnoi aac. Ih gau yie mbuo yiem naaiv nor, ninh gorngv mv duqv nor, baac mv hiuv lorqc. Naaiv dorngx naaiv horngz naaiv mv duqv nor, leiz yie mbuo yaac nyei jauv suv haav. Mv benx deix zoux nyanc, heuc lamh ndortv haic, ndam jienv, ndam jienv buonv mbiauz nyei songx mi'aqv. Mienh yangh ga'jauv benx zuonx nzengc oc, muoz-doic aac. Yie mbuo mingh saav hitv, haaix zuqc nzuonx aqv. Mv haih daaih yiem lauh ih hnoi aac, yiem mv duqv lauh. Diux ndortv haic. Siau. Siau muoz-doic. Wuom hapv, wuom hapv go haic aqv. Wuom nqaai jienv njiec go haic wuom. Siau. Ziux mingh ndaangc gaax nzunc. Yangh ga'jauv to-to nyei. Daaih youz mbuo mv gaengh taux. Gengh se mienh naaiv. Gorngv eix duqv zuqc daaih nor daaih. Mv gaamv nziex hnyouv lorqc. Njiec ndau daaih, daaih dungx norm dorngx gamh nziex kuangx haic hnangv. O, ga'naaiv ndaix loh, dongh jangv nor aqv, kuh mangc hov. O yo, ga'naaiv yungz yangh yangh ndaix nzengc. Naaiv buatc maaih dorngx guangc ga'naaiv nyei daaih, nor sou yie naaiv mbatc aqv. Ninh mbuo yiem naaiv. Hei, zoi jienv mangc gaax. Wuov hnoi bun miuc yie yiem maengx zunh ndiangx wuov. Ndau naaiv fouc-fouc naaiv bun miuc yiem naaic. Ov, haaix deix gaengh norqc domh jaangv benx hlo deix wuov. Ong-ong nyei naaic, jaangv hlo zuqc. Mbuo nyei jaa-sic daaih maaih mbuoqc naaiv, daaih maiv nyuoqc. Yie mv haih ndorqc hlen naaiv se namx nyei ov, ih ndorm maah, namx nyei. Zorqv naaiv mbuoqc kuangx jienv naaiv. Naaiv, ov, muoc gaax ndortv diqv ndoqv nyei. Buix nyaanh nyei mbuoqc. Mangc yie, mangc yie, mangc yie mbatc mbiauz nzunc. Haiz namx nyei, juangv nyei. Dorh jienv buo kuv diux daaih. Dorh buo kuv diux daaih zoi mangc gaax. Zorqv zuqc gatv mbiauz. Jaiv siang-diux zoi jienv mangc gaax. Muoz-doic aac, yiem biauv yaac yiem maiv orn, yaac oix daaih. Lauh haic loh, mv daaih oc, muoz-doic aac. Mba'biauz, mba'biauz. Ih ndorm naaiv lauh haic mv daaih duqv i norm leiz-baaix aqv. I norm fai buo norm leiz-baaix benx mv duqv daaih naaiv jangx mba'biauz naaiv wuom, wuom nqaai go diex oc. Mbuo muoz-doic aac, Wuom nqaai nzengc, wuom hapv jienv njiec, nqaai jienv njiec naaiv. Gaax yiem mv jiex naaiv, mv jiex ndiangx naaiv. Wuom aac, wuov zanc taux mv jiex ndiangx naaiv zanc naaiv ninh nqaai jienv njiec, hapv jienv njiec ga'naaiv, go go. Naaiv go haic oc. Taux ndiev ndoqv naaiv, se taux naaiv se daaih taux wuom naaiv. Daaih taux naaiv siec dimv bienx aqv. Ih hnoi naaiv wuonh suqv janx nyei เดือน 8 วันที่ 23. Gaengh maaih haaix dauh daaih, yie ganh taux ndaangc jiex. Zoux jienv deix kuv diux liuz mangc gaax. Ninh gorngv mbiauz nyanc aanx deix nyei nor baac, yie maiv ziouc hoc yie daaih nziaauc hitv deix taux dangh nduoh 10 mong liuz yie nzuonx aqv. Mbiauz fanh taux naaiv ndortv ndoqc hlen daaih naaiv daaih, haaix ndau daaih maaih lorqc, mbuo ganh maiv hiuv duqv ninh nyanc fai mv nyanc hnangv lorqc. Jai jai muoz-doic. Jang ninh jiex ndau ninh mv buatc yie, ninh buatc yie daaih ninh ndengh ndengh mangc yie. Nyei gouv naaiv bung dangh meih nzengc. Duqv daaih hnangv mbuo deic-bung naaiv, dorh jienv nzuonx lorqc, nzuonx mingh naaiv mbuo daaih heuc mbuo doic daaih, duqv daaih. Mbuo muoz-doic aac, ndutv mi'aqv, ndutv mi'aqv. Aa yaa yaa yaa. Baeng jienv taux ndau fatv haic aqv, se ndutv nyei. Cingx jangv dorh ndutv nyei oc. Dauh baac ka'dangh ndutv nyei loh dauh. Kuangx duqv nongx haic hnangv naaiv. Se ka'dangh ndutv nyei. Dauh se mv hlo, พอดี horpc. Hello, ih zanc yie mingh mbuoqc mbiauz norm njang naaiv se mbuo janx zoux daaih mv gaengh lauh. Mv baac ninh heuc New nor, New Hogan Lake nor baac hnangv naaiv gorngv. Nor, mv norm njang naaiv se mv ndongc haaix jangv mv baac njang ngau ndaauv dingc aqv. I mbuo loz-mbanc naaic yiem wuov jiex bung aqv. Zanc gouv sie dingc jienv jiex liuz, yie mbuo njiec, gan jienv mbaih, gan jienv mbaih njiec gaatv dorngx jiex wuov huaav mbaih daaih. Haiz mienh gorngv, mbatc duqv nyei nor, ndorm naaic yie mingh nziouv nyei orqc. Liuz, ih doix yie mbatc nyei dorngx yie daaih mv mingh aqv. Liuz nor, yiem nza'hmien aqv, liuz yie aengx cuotv wuov ndaangc mingh. O, buatc norm dorngx buatc maaih janx zoux jienv ndiangx la'haaix nyei. Zoux jienv ga'naaiv guangc diux nor, yie gorngv daaih ninh naaiv mbatc aqv nor, yie njiec mingh, yie yiem norm dorngx mbatc daaih hnangv nor. Zanc norm dorngx se jangx wuov, yie mbatc gau duqv dauh lorqc. Dauh dauh ken gau ziouc ndutv mi'aqv, mv duqv kuangx mv bei mv bei. Liuz aengx kuangx jienv gaeng aengx zoi da'nyeic nzunc se gauh suotv daaih duqv dauh 20 orqc. Jangx naaiv a'hnoi วันศุกร์ yie mbuo mingh, ih hnoi วันเสาร์ yie mbuo zoux daaih mukv. Hnangv nor lorqc, norm njang naaiv mbuo oix naaic mbiauz nyanc mv nyanc yaac mv gorngv lorqc mbuo. Dongh ninh janx duqv faix janx yaac mv gorngv, duqv hlo janx yaac mv gorngv. Bun yietc dauh mienh bun 10 dauh nor, mbuo ganh gorngv haih mbatc mv duqv hnangv orqc. Gorngv mbatc duqv nor daaih, haaix dauh yaac oix dingc lorqc. Aengx maaih nyungc wuov nyei catfish wuov, biouv-baac mienh wuov, diuh dauh lomh cin-hmei hlo, mbuo muoz-doic aac, yaauc haic oc. Bun mbuo daaih gorngv buangh duqv zuqc ninh gaav mbiauz nyanc nor se oix dingc aqv. Nyungc mbiauz naaic se mv maaih mbungv orqc, biouv-baac mienh wuov. Hnangv nor orqc, norm njang naaiv yie oix hnangv nor, gorngv mv duqv nyungc daaih duqv mbiauz-baeqc naaic, suai-bouh gorngv mv duqv suai-bouh daaih duqv nyungc ga'naaiv. Gorngv mbuo zuov duqv zuqc dorngx daaih duqv zuqc ziangh hoc nor, zingh duqv nyei oc. Maaih mienh mbatc duqv nyei, yie baac mbatc duqv dauh nyei aqv. Maaih mienh mbatc duqv camv dauh nyei wuov catfish naaic, biouv-baac mienh naaic. Dongh wuov mv zeiz dongh nqorngv mborqc hlo nyungc oc, naaic dongh kuv nyungc nqorngv faix laic wuov, nqorngv laic nyei nyungc wuov, baac ninh hlo daaih nqorngv daaih hlo nyei oc. Mbuo muoz-doic, haaix dauh mv nqemh aeqv, go aeqv, guangc jienv ziangh hoc daaih lorz mbatc mangc gaax maah. Maaih deix zanc hnoi mbuo zuov gau ninh yaac mv duqv, maaih deix mingh taux dangh hnangv, maaih 30 minutes mv bei, 1 hour mv maaih, mv bei zungv duqv daaih orqc nyanc aqv. Naaic se yie norm mbuo nyei la'hnaam yaac mv haih gorngv mbuox mbuo daaih ov, nqoi nyanc jiex oc, gengh duqv oc nor, mbuo yaac mv haih gorngv lorqc aqv. Yiem bieqc mbuo maaih zoux se daaih mbatc gaax oc. Mienh doic gorngv laengz zingh meih mbuo tengx mangc camv-camv nyei, laengz zingh mbuo ziex dauh. Yie jiex mingh jiex daaih maiv ziouc gorngv waac oc. Liuz nor yie ganh aengx gorngv deix waac ga'naaiv bun mbuo muoz-doic gorngv duqv hiuv, duqv haiz gorngv mbuo cien daaih. Zanc nor yie zorqv nyei phone jorngc jienv wuov oc. Jorngc jienv wuov liuz yie mingh mangc da'nyeic dauh mangc gaax ninh mbuo mbatc duqv mbiauz fai mv duqv nyei oc. Jorngc jienv wuov liuz, yie da'gaang taux daaih, yie nyei diux da'yi guv guangc jienv naaic yaac mv buatc mbiauz nyei mv. Yie yiem taux 6 mong 40 liuz yie nzuonx yaac hnoi naaic, yie mv yiem huaav mbatc aqv. Aengx maaih i dauh mienh, buo dauh ninh mbuo biei dauh oc. Maaih i gox zuqc nyei huaav ninh dongh mbatc nyei. Qaqv hmuangx deix mbiauz nyanc aqv. Maaih dauh duqv buo dauh mbiauz-baeqc, duqv dauh wuov catfish, mbiauz-baeqc mienh naaic hlo haic naaic ninh gorngv. Hnangv nor gorngv daaih oix jiex lorqc mbuo muoz-doic aac. Gorngv mbuo oix nyanc nyei, gorngv mv oix nyanc nyei se daaih nyanc daaih. Gorngv banh mbatc mbiauz mienh nor gorngv taux mbuo daaih oix haic lorqc. Duqv nyungc nyanc daaih longc haaix nyungc aqv oc. Hnangv nor oc. Gorngv taux mbuo gorx biaux jauv oc. Ih zanc norm njang naaiv ninh se maaih ziex norm dorngx nyei, mbuo mangc mv hiuv oc. Wuov ndiev naaic ninh maaih jienv la'bieiv, ziex norm ziex norm nyei la'bieiv lungh lorqv lungh lorqv nyei njiec. Lorz zuqc ninh maaih hnangv nor mbuo zoi njiec mingh nor ninh daaih mbiauz mv nyanc, lauh deix mbuo yietv siou nor ninh daaih kuangx jienv yaac jiu dorh yaac ndutv yaac jiux yaac dangx yaac zeix nzunc naaic daaih ndorn i ndorn nyaanh aqv mingh aqv. Hnangv nor oc. Gorngv mbiauz mbuo zoi njiec mingh zuqv jienv mv dungx siou nor, mbiauz nyanc nor ninh se mv kuangx aqv. Mbuo siou cuotv daaih oc. Aengx maaih dorngx baav nor, mbuo zoi duqv horpc nor ninh yaac zoi zuqc ndau wuom-taan nor, wuom-dorngx nor yaac mv haiz, mv haiz kuangx oc. Mbuo yietv baeng yietv daaih haiz ninh haiz daaih nyei nor, deix naaic zuqv jienv dangh mbiauz nyanc aqv. Gorngv mbuo baeng daaih haiz mbapv zietc mbapv zietc, haiz kuangx kuangx nor, naaic duqv ninh mingh hnangv nor gaeng ndortv njiec hnangv dorngx fapv jienv mbiauz daaih mv buatc oc, ninh daaih mv nyanc aqv. Hnangv benx mingh deix jauv oc. Ih zanc norm njang naaiv ninh se mv hnangv dinh norm dorngx wuov, la'bieiv camv haic nyei. Duqv ninh nqaai nyei ziangh hoc naaic ninh nqaai haapv njiec ndiev go nyei lorqc. Maaih deix nor, gorngv mbuo jangx jienv fih hnyangx nor, gorngv wuom buangv nor mbuo zoi norm dorngx norm dorngx nor, duqv wuom buangv faaux mingh, ninh taux haaix buatc hnangv wuov, mbuo yaac mv duqv mbiuv jienv, mv duqv hnangv zoux daaih aengx la'kuqv nyei aqv. Daaih zoi njiec mingh daaih kuangx aqv. Zoi njiec mingh daaih yietv siou daaih ninh daaih kuangx naaiv kuangx deix la'bieiv daaih baeng dangh ninh daaih dangx yaac fapv zuqc la'bieiv nor. Gorngv mv fapv zuqc la'bieiv nor se daaih yietv baeng yietv siou gorngv haaix ninh dangx daaih gan hiou gan hiou, gorngv mbuo mv gan nzengc nor dangh ninh daaih aengx jienv jienv daaih aengx kuangx jienv daaih mbuo daaih aengx ndortv nzunc nyaanh aqv. Ndortv nyaanh mv gorngv oc, dangx ninh cuotv daaih mbuo aengx nyatv naaiv nyatv wuov, nyatv diux nyatv hlaang nyatv ninh nyei ngau diuh dorh haaix guangc, ziouc zorqv mbuo ziangh hoc wuov lorqc. Hnangv nor, cingx daaih gorngv deix bun mbuo muoz-doic duqv hiuv mbuo mbatc mbiauz mienh daaih hnangv nor hnangv oc. Mbatc mbiauz mienh. Gorngv hnoi jiex hnoi mingh huaav zorqv dangh wuov maaic puei oc. Nyei maaic puei fai? Meih longc mbuox yie baac mv benx nyungc lorqc. Hnoi jiex hnoi huaav ziouc biauv yaac maaih nyei, maaic puei naaic yaac maaih deix. Mv benx nyungc lorqc, zuov hnoi mbuo daaih buangh daaih zorqv yaac maaih longc aqv. Haiz gorngv meih doqc jienv naaic, mv maaih ziangh hoc. Ih hnoi jiex naaiv, ih hnoi jiex wuov, se duqv mingh nyutc jorm daaih mv oix dongz aqv. Youz sunv aqv, ih hnyangx gengh se nyutc jorm gau gengh. Mv gaengh duqv jiex, duqv jaax, jaax duqv taux 400 hnoi, tipv nzunc 700 lengh aqv. Biauv-dorn naaic fai mbuo gengh jaaix dingh aqv. Aeqv, liemh wuom caux jienv daaih nyaanh sin nyei ih hlaax nyieqc naaic. O, wuov deix ga'naaiv solo wuov oc. Yie mbuo ndau naaic maaih i dauh janx buatc an aqv. Aeqv, naaic an jienv naaic, ninh mv faaux jaax-zinh aqv. Da'mbuox wuov hnangv baac mbuo zuqc caux ninh mbuo gorngv ziangx 10 hnyangx fai 15 hnyangx nor wuov, se daaih haih jauv duqv sung. Jauv sung liuz, mbuo yaac mv zuqc cuotv aqv. Gorngv mbuo maaih nyaanh mbuo yaac zorqv koi jienv liuz nor, an jienv liuz mbuo yaac hlaax nyeic daaih mbuox wuov hnangv. Gorngv buatc wuov mbiouh faaux nor, korv mbuox ninh mbuo, ninh mbuo deix mbuo jauv nor. Haaix dauh an? Meih Sengx dauh an nyei? O, ninh gorngv ndongc haaix lorqc, ninh hietv mbu'ziex kuaaz mbuo hietv 4000. O, ninh koi nzengc aqv. An jam 4000 liuz deix jauv jienv mi'aqv. Hietv nzengc aqv. O, daaih bun nzengc aqv. Hnangv naaic yaac niaa, gorngv mbuo an camv nor yaac jaaix deix nyei, biaa juqv kuaaiv. Hnangv huaav wuov, huaav wuov naaiv jaaix daic. 40 lengh cin nor wuov, haiz gorngv jaaix zungv wuov. Wuov camv haic orqc. Mbuo longc naaic mbuo longc biaa juqv kuaaiv orqc. Biaa juqv kuaaiv fai 10 kuaaiv nor buatc nzeix jaaix nyei mbuo. Dih hnoi daaih yie baac mangc.